Revelation, my people. Yul Edochie, my people, my people. The matter wey dey surface on the internet space. Yul Edochie, wetin wey you do? This one na highest arụ, arụ, my people o, abomination o. The matter wey dem say Yul Edochie as e storm Nteje, my people, my people. Matter strong. Tori wowo, area no clear at all. Weather just dey cloudy. Everywhere dey hot. IG dey on fire. As I dey talk to una like this, my people, my people, the thing wey dem say Yul Edochie e go do for im villa. Una know say Yul, he is from Nteje. My people, this matter strong o. This one na dem dey call arụ. Arụ. Hey! Even when dem say kinsmen dem dey there wey Yul Edochie just storm, he no look dem face. Yul Edochie, na now wey even the kinsmen dem said, dem talk say Judy Austin na be the cause, say the thing wey Judy Austin give Yul Edochie, say Mama Rita also, she no dey at fault. Dem say the kinsmen dem saw Yul Edochie's reaction. They knew it immediately that this man, he is not acting normal. Dem say na so dem come dey scream, dey talk. Say Yul Edochie no dey act normal. Say no be the son of the soil be this. No be the Yul Edochie wey dem know be this. My people, my people, because of the height of the thing wey Yul Edochie carry go do for im village gangan. And you know very well that this month na Ember month. They said village full. People don dey come back small small. My people, my people, make una come hear matter o. Make una come hear. Dem say na even Mama Barrister e carry im hand put for head, carry wrapper throway, dey roll for ground, dey beg, dey call Chukwu, dey call God. Say wetin wey im do, wetin wey im do. Say Yul no be im only pikin o. Say if Yul wan carry dem go untimely RIP. My people, my people, this matter e carry tie gele o, e don get K leg. As I dey talk to una, na so im be o. This one e strong, we say e strong. Hey! Information wey surface on the internet space as they put am, they said, my people, Yul Edochie, una remember wetin happen today, abi? When they said Lincoln Edochie e carry go give Queen May entire strong support, whole support. That one, they said it was as a representation of the Edochies, except the Oga Patapata, Yul Edochie. Isi Mili Jiofor, my people, they said he was the only one excluded. They said when Lincoln Edochie go see Queen May, it was epic. Una all don know. But then again, na the matter wey Yul Edochie carry go, my people, this matter strong. This matter e too over strong. They don talk say Agadina White Baby, as im come outside on the space, on the media, immediately she know, she saw say Lincoln Edochie, im go see Queen May, and no be ordinary seeing, na so dem talk o. Dem say when Lincoln Edochie go see Queen May, e even talk say, im tell Queen May say, "My family, we the Edochies, we are very proud of you." Now, my people, my people, make una listen. They said Lincoln Edochie told Queen May that our family, dem only recognize you. He knows, and Queen May sef knows say Lincoln Edochie, he was saying it from his deepest heart. Say Lincoln Edochie come dey tell Queen May say she dey very strong. Say dem ma, dem dey Queen May back. Say im papa, im mama, dey carry support join. All those things wey you know say you go get from your family, your extended family, your in-laws, wey dem go come give you. Dem say na im Lincoln Edochie come dey give Queen May heavy support. My people, make una hear, abeg. They said, according to the medias, Agadina White Baby now picked a phone and flung it on Yul Edochie, asking Yul, say, "What is your family trying? Wetin wey your family dem dey try to do?" My people, una hear. Dem say Yul bin dey confused. Say what? Dem say Agadina White Baby stand up. You guys know her, how she dey look like elephant. Dem say she stood up in front of Yul and said, "Wetin wey Yul family is trying to do?" Say make Yul Edochie, if you never know wetin dey happen to the medias, make him just see. They say when Yul Edochie picked the phone and looked, he now saw what was going on, that Lincoln, his elder brother, was with Queen May. And then again, dem say Judy Austin, colomental, she entered hysteric, she was hysteric, into a cholera mode, my people. They said her body, everything, she was very, very much tensed. Na so dem talk. Dem say Yul Edochie was trying to explain, and as far as he, as dem put am, say Yul come dey explain and say him no get hand for the thing wey Lincoln go do for Queen May. After all, Lincoln dey of age. Judy Austin said nothing wey Yul go tell am now, na so dem talk, wey e go convince am. Say wetin dem dey try to do, say dem dey try to bring May, make May Edochie no comot, make she no divorce. You guys already know that Judy Austin, she is praying every blessed second that make May Edochie divorce. She has gone to the lawyers to make May Edochie divorce. She has asked the lawyers indirectly questions just because she wants May to be out from the picture. So they said, my people, as Judy Austin, Agadina white baby, she now see the huge and sincere, massive support wey an Edochie, direct brother of Yul Edochie, which is Lincoln, went and gave Queen May. They said, na that same way wey Judy Austin come tell Yul Edochie say that roof wey dem dey stay no go contain two of them. Make Yul Edochie amend the situation. That if Yul Edochie remember all what she, Agadina white baby, left behind because of them, wetin wey she sacrifice. Na so dem say Judy Austin come dey tell Yul Edochie, everybody knows say I dey with husband for house, I leave am, I come here with you. I don leave many things. Then again, your family dey still dey follow Queen May. Your family dey still dey support am openly. So they are trying to say that I no be anything. Na so dem say Judy Austin dey shout Yul Edochie. By so doing, make una dey hear wetin come happen. Na the one wey shock everybody pass. Dem said Yul collected key, e waka. My people, Yul collected key, e waka. Judy Austin, una know say she has a remote control on Yul Edochie. If you don't know, know it now. Judy Austin has a remote control when it makes Yul not to be even thinking as a man. It makes Yul not to be even doing things as normal human being. When Judy Austin dey say she dey activate that stage, my people, we no know which stage be that. If na stage for babalawo, na that one wey me ma, I no even ask. Dem say Yul Edochie enter storm Nteje. As he storm Nteje, he come dey shout, meet him papa with kinsmen. He met Papa Pete Edochie with kinsmen. Na that time wey dem say Yul come dey shout. You guys know that Yul has a very deep voice. So he was shouting, and everybody, everybody, when I say everybody, the community, dey hear say something dey happen for the Edochies, their compound. Yul, dem say, come dey rake. Come dey tell him papa say if him papa don see wetin wey Lincoln Edochie go do for Queen May. My people, make una dey hear, please. Dem say Yul come dey tell him papa say if him papa don see am, say Lincoln Edochie dey go give heavy support for Queen May. Dem say immediately Yul Edochie come dey shout like this, na him kinsmen dem come descend on Yul. Dem come descend on am, dem come tell Pete Edochie for her say, your son don go far. Normal pikin no go come for him papa compound. He no even greet us. He no even do anything just to come because of woman don tell am. Na him dem say Pete Edochie tell him son say, na the thing wey we dey celebrate. It is what we are celebrating here, that your brother Lincoln Edochie has taken a bold step to support your legitimate wife. Had it been, dem say na so Pete Edochie talk o, all of you, especially you, turn away from so many things. This matter wey you get for court, e no for happen. Na so dem say Papa Pete Edochie come dey tell Yul. Say, had it been you think well, you no for carry all these things put now. See wetin wey your brother dey do na the things wey you as a man you were supposed to do. Try to go close to your wife, your legitimate wife. Try to amend things. It's your brother. Na him get sense. Na him be the reasonable person. Na him. Dem say Yul Edochie dey shout. Say no, Judy Austin no dey happy. Na so dem say Yul dey shout for compound o. Judy Austin no dey happy as Lincoln Edochie e go see Queen May. So please make you tell him. Dem say as Yul never even finish Lincoln, one of the kinsmen stood up and say, Enyi, make him sit down. Dem say, dem tell am say, Enyi, sit down. When elders dey talk, if dem no give you go ahead, you cannot speak. You came here, you met us. We dey celebrate something. Something wey your father don dey carry us go up and down, up and down. Your brother Lincoln, he is doing things rightfully. This woman wey you dey call, dey shout here, say wetin dem dey go visit am. You know what she has done in your life? You know wetin wey your wife, your legitimate wife, don do for your life? Na your brother Lincoln you suppose go thank. You come here, come dey shout. Dem say Pete Edochie kinsmen, dem dey hold Yul Edochie, descending on him. Na him Barrister Mrs. Josephine come inside, dey cry, comot wrapper, comot her scarf, come dey roll herself for ground, dey shout, dey beg God, say wetin wey she don do, how her own thing don just turn like anything like that, that she no expect say this time at her age, she go still dey serve one of him sons their wahala. My people, my people, they said people wey dey dem just gather. They had to close the gate. They had to close their gate. The Edochies their gate. People dem gather. People come dey say, Yul Edochie, Judy Austin don finally use am. People come dey rumor. People come dey rumor. Kinsmen dem stood up. They were going. They told Papa Pete Edochie say, this matter, your son, if you talk to am till tomorrow, next tomorrow, that thing wey they don put for him head, na him go still dey for him head. We don dey go. Make una carry solve una now internal family matter. If una need us, we dey here, but for now, we are going. Kinsmen dem go. Yul Edochie, he sat down. He could not even speak again. His father was disappointed. His father was very, very much disappointed. The way wey Yul Edochie come rake, because Lincoln Edochie go support May, because Judy Austin tell am say May now wants to take a seat, a place in the family, and May no wan divorce. Because Judy Austin tell am say Lincoln Edochie love Queen May so much that he's supporting Queen May, and he has never seen where Lincoln Edochie supported Judy Austin. My people, matter wey dey dey strong, matter dey strong. Na Judy Austin, na the Ekwensu, na the Aganima baby, na the woman wey she don come to destroy. Mama Rita no lie when say Judy Austin, she come to destroy. My people, imagine, imagine Lincoln Edochie going to give Queen May genuine support. Whereas Agadinawa baby don turn Yul Edochie head. Now, Yul go for papa, enter village, go dey scream, go dey shout. But we thank God that Papa Pete Edochie is a very strong man. He is an agile, able, strong man. My people, I go draw my curtain here, I go rest my case. I'll be back in a jiffy. Now, Jesse Queen, please drop your comments down below. And then again, like, share, and pray for Queen May. Thank you so much.